Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak-sanak nan ado di Sumatera Barat, baiak yang ado di rantau, maupun yang ado di kampuang. Mungkin dunsanak sadonyo mungkin agak ragu mancaliak pilem iko. Iko pilem iko dunsanak tanpa ado parancanaan, cuma kami maota-ota duduak, lansuang dicari anggota labiah kurang satangah hari. Kami persiapkan satangah hari. Ado dunsanak nan mintak konsep atau mintak yang ka diapa, sahinggonyo kami indak maagiah untuak diapa-apa itu. Sahinggonyo kito bacubo bantuak anak maaja, anak apo namonyo, anak Iqra Al-Quran. Sahinggonyo indak ado pakai konsep, diaja wakatu itu sajo. Tapi di siko dunsanak kami adolah di Jorong atau Desa Kapalo Bukik. Nan ati ko kareh dunsanak, nak mambuek pilem-pilem bagarah, nak jan paniang bana awak mambali lado kini dek maha dunsanak yo, padi dek mancik. Sahinggonyo kami bueklah hiburan sarupo iko dunsanak. Jadi banyak kakurangannyo yang ado di pilem-pilem kami tu. Cubo caliak dunsanak. Jadi, nan dunsanak caliak kini ko, iko adolah lokasi tampek-tampek kami rencana syuting untuak video-video salanjuiknyo. Di siko dunsanak banyak nampaknyo yang terindah, yang satu-satu titik di Jorong Kapalo Bukik ko. Ado nampak tadi dari jauah Gunuang Sago dunsanak dari pagi hari, ado parak rumpuik, ado parak kacang di antaro nan masuak pamain grup lawak iko dunsanak. Dan ado juo dunsanak, caronyo kami syuting, sadang bakarajo diambiak. Bayang dek dunsanak. Sadang ado di siko artis kami marandang kacang goreng dunsanak. Kacang goreng tu lamak, maju kacang gorengnyo. Sahinggonyo paratian kareh pulo untuak buek pilem, amuah sajo baliau. Kan itu sato lo lai syuting sabanta. Sahinggonyo untuak kacang tu dak ado urang nan mahunyian. Ampia hanguih kacang tu dunsanak, dek kami mambuek pilem bagarah sarupo iko ko. Yo, bayang dek dunsanak kini, lado 100 sakilo, padi dek mancik. Kalau dak diagiah jo hiburan sarupo iko dunsanak, tantu sakik lo kapalo dek mamikiannyo. Nah, itu caronyo dunsanak tu, dek tabuek mode-mode iko pilem. Jadi, kok ado namo dunsanak nan lai katuju namo pilem-pilem iko, yo tolong nyolah kami di-subscribe sanak eh, di bagian, atau komen sanak eh, kok nan kurang umpamonyo, baa lah caritonyo. Jan malu-malu dunsanak untuak mangecek atau komen, cubo sajolah. Awak ko ndak ado doh ko, kami dak ado ciek lah doh. Malah kalau diagiah umpamonyo informasi, hati kami tu batambah gadang dunsanak. Kadang-kadang kalau urang diagiah informasi, umpamonyo den lo ka diajai kan mode tu. Nan kami ko dunsanak, kalau diagiah informasi, hati kami gadang, untuak baa caronyo kito pikian pilem ko dunsanak basamo-samo. Ado dunsanak-sanak nan dari rantau, nan dari keluarga pelawak ko, tolong agiah informasi baa caro untuak kamajuan pilem ko nan rancak. Jadi nanti dunsanak pilem ko ka balanjuik. Jadi dunsanak kalau ado lo ide-ide nan di kampuang, nan di rantau atau di kampuang, nan alun ikuik ka siko atau yang alun mancaliak pilem iko, silakan dunsanak komen. Kami tarimo jo sanang ati. Iko dunsanak rencana kami tu, pilem lawak ko balanjuik, masih ado sambungannyo, labiah kurang sekitar 10 atau salapan periode lai dunsanak, agak panjang tu. Salasai pilem iko, kami juo ka mambuek pilem sinetron-sinetron dari pemuda-pemudi Jorong Kapalo Bukik ko dunsanak. Nanti dunsanak bisa lo mancaliak nanti baa lo aktingnyo urang gadih-gadih, urang bujang-bujang nan ado di Kapalo Bukik, Lareh Sago Labang ko dunsanak. Di siko urangnyo manih-manih, ramah-ramah, ha, itu nanti nan kan main pilem dunsanak. Tapi dunsanak nanti kalau iyolah ka dimulai nanti syutingnyo dunsanak pilem sinetron kami ko, jan lupo dunsanak nanti untuak mandorong kami supayo pilem-pilem ko tajadi kami tu dunsanak. Rencana kami nanti dunsanak, kisah seorang, namonyo banyak kisah-kisah nanti dunsanak eh, nan ka di apo, nan ka diadoan acara filemnyo. Katokanlah kisah seorang remaja jo remaji bercinta, umpamonyo, atau kecekcokan di rumah tanggo, atau kawin capek, atau nikah capek, apo nan tajadi. Nah, iko dunsanak. Dan juo ado nanti diagiah umpamonyo dek mamaknyo pelajaran, sahinggonyo ndak manangahan, a nan tajadi. Jadi, banyak kisah-kisah nanti dunsanak. Ha, jadi, itulah dunsanak, kato sapatah dari Andeska Channel dunsanak. Andeska ko anak Desa Kapalo Bukik dunsanak. Dan juo channel yang biaso. Itu salamaik dunsanak. Terima kasih banyak nan lah subscribe, nan lah mambagikan, atau yang lah manonton di duo film baru yang ado dunsanak, yaitu 2 hari yang lalu. Terima kasih yang lah subscribe-nyo dan yang manontonnyo. Sekian dunsanak sapatah kato, mari kito caliak syuting mentah atau film sabalun kami edit atau sabalun kami masuakan ka YouTube, apo nan tajadi. Cubo caliak dunsanak. Ado namonyo, dak salah ambo, artisnyo Johar. Ha, tu baaja dunsanak. Sahinggonyo ilang pangananyo. Ah, ka dibaco lai keceknyo. Tu batunjuak lah untuak anak-anak mangaji. Dan ado lo Pak Haji gaek nampak di sinan. Ha, tu bagi tapuang dunsanak mungko tu. Lepong-lepong se sabanta tu. Lah kariang tapuang, mulai akting sakali. Itu dunsanak. Ado lo itu nan agak pendek tu pakai piaji tu dunsanak, tu Siak Mardanis namo dunsanak. Mardanis tu umuanyo lah lo 58 atau bara umua dunsanak. Ah, ikuik lo film tu ah. Dek dak ado nan mudo-mudo nan main dunsanak. Ah, kami nan gaek-gaek ko nan ka main untuak bukak pintu dunsanak yo, bukak jalan itulah kiro-kiro. Supayo nanti nan mudo-mudo ko giat lo nyo untuak mambangun nagarinyo dunsanak. Itulah guno dek kami sabananyo, kami buek dak bangkik di nan pamuda, bangkik di nan gaek. Ha, itu dunsanak. Ha, iko ado ko pamandangan iko dunsanak, iko dari Kapalo Bukik juo dunsanak. Ado gunuang dari pagi hari. Ha, sanak, salamaik mamparatikannya dunsanak. Sen. Ah. Iko rumahnyo Mak Mina tu. Tiga. Yo, iko rumahnyo. Nah. Mulai. Action. Nah. Baa si Buyuang tu jo si Kulik Putun tu. Iko nan Datuak Maruhun tu. Mamak si Satu, tiga, mulai. Emosi bajo, Stek. Kan undiang tadi? Iyo, undiang. Ayo, iko rumah si Nina. Agak emosi. Baa dek agak emosi tibo. Baa dek agak emosi tibo, Pak, bapak si. Banyak kan tu. Ha, lah. Apak, apak si. Iyo, iko rumah Iyo, iyo, iyo. Iyo, iko rumah si Nina. Ha. Baa dek emosi. Ah, baa dek emosi tibo. Apak. Apak. Apak si. Apak si. Set. Ah, carito Datuak Maruhun patang. Ka anak ni. Sambuang, tapi. Ah, karajonyo mancari batu, karajo dari pagi mah. Dak main-main nyo deh, mancari batu nyo dari pagi. Tadanga dek den nah, Sapiak Butun mamintak piti. Nah, lah diagiah piti pambali buah. Nah, tu banyak je caritonyo deh. Tu baa dek Datuak Maruhun kini. Sacedi mah rasik ko lah. Cok Datuak Maruhun lah. Alah, sen. Ah. Kan madok nyo deh. Yo. Ah, baa caro dek ado jawabannyo dek Datuak Maruhun. Anak kamanakan Datuak Maruhun tu. Ka bacarai jo anak den. Iyo, cawen tu lah. Iyo, cawen. Nah, tu lah. Tu tadi ah, namo kecek dia tu lah. Nah, tu kalau baitu carito dek Datuak Maruhun, nah, tu yo batete ah Datuak Maruhun. Pagai si song tuak mangi. Ado yang tapuak lah. Ah, dak bantu, dak bantu, dak bantu jago deh. Dak bantu deh. Kata ado kek tu. Dak ado kek tu. Dia aja jago. Langsung kali. Ndak ado deh, togak capek lu. Togak, togak. Togak capek je lai. Ah, tu baa dek Datuak Maruhun dak ni. Kesen. Lah. Lokek tadi. Lah, kaki, kaki cacang kan. Eh, mulai. Ndak ado deh. Lambek-lambek mah lah. Agiah mah lah, lambek-lambek. Lah. Lambek-lambek malah cacian cek lai alun. Indak bacacian ajo nyo. Ha, mantu. Tu. Ha, tu. Kaki. Indak kaki lambek-lambek tu. Indak bayang godang nyo kok piliang batua. Ha, tu dulu. Alah. Ayo, tambah cek lai. Ha, dak lah deh. Ha. Den kalau model ko dak suai den ko deh. Ha. Satu, dua. Ko. Ambiak lah ko di muko. Ko dah, ndak, jan lagi je lah. Ambiak lah ko di muko tu lagi kiniak ko. Lah deh. Hah? Iyo, angku main batang ko. Ndak, apak ko. Apak ko? Apak ko. Apak ko main batang. Tapi dak untuak inyo, tanah putiah angku ih. Hah? Entah iyo, entah indak batang. Itu dah lah putiah jangguik iyo. Bagi, bagi. Bagi tapuang batang. Bagi tapuang ubi jangguik. Bisuak urang bajangguik panjang main sado lah, kan? Dak. Oke, tu. Tadi kan? Yo. Tungkek tak? Bawa nak. Ni kalau tungkek dah. Kau kalau masuak tadi kau. Ah, ini banyak batanyo ka Mak Teng. Kok? Yo, kok sadio kok, nyak. Nyak sadio kok. Ayo lah tu. Wak sistem kilat. Ini agak mongi tu bos, ya. Iyo. Tapi alun lah tibo situ ado di muko tu. Action. Oh, masalah nan patang. Masalah matang ciek nyo nan manyakik awak. Ah, awak ko dituduahnyo awak banyanyi-nyanyi sajo, malagu-lagu ajo. Sadangkan awak ko mancuki ko kajo jak pagi. Hanyo tiok sabanta dicarinyo awak. Di ateh lah mangecek. Di ateh lah mangecek tu lah. Ah, di ateh lah tu bunyiang.